Un gentilhomme avait une fille qui était très douce et très jolie, et on perdit sa femme et l'épousa une veuve très orgueilleuse qui avait deux grandes filles encore plus orgueilleuses que leur mère. Elle faisait travailler la fille du matin au soir. Elle couchait dans une mansarde, tandis que ses sœurs avaient de belles chambres avec de grands miroirs où elle se voyait des pieds à la tête. La pauvre fille souffrait avec patience. Quand elle avait fini son ouvrage, elle allait s'asseoir près du feu, les pieds dans les cendres. C'est pourquoi on l'appelait Cendrillon. Elle n'avait que de vieux habits, mais elle était 100 fois plus jolie que ses sœurs. Or, le fils du roi donna un grand bal. Les sœurs de Cendrillon reçurent une invitation. Elles étaient folles de joie. Moi, dit l'aînée, je mettrai ma robe de velours rouge avec ma dentelle d'Angleterre. Moi, dit la cadette, je mettrai ma robe de soie verte avec mon collier de diamants. Cendrillon, la pauvre fille, fit tous les préparatifs pendant que les deux orgueilleuses se regardaient dans leur miroir. Enfin, le jour arriva. Cendrillon aida ses sœurs à s'habiller et à se coiffer, mais après le départ, elle s'assit près du feu, cacha sa figure dans ses mains et pleura. Tout à coup, elle entendit une voix très douce qui disait « Pourquoi pleures-tu, mon enfant ?» Cendrillon leva la tête et vit sa marraine qui était faite. « Je voudrais, dit-elle, mais elle ne put pas continuer, les larmes l'étaient faites. « Tu voudrais aller au bal, dit sa marraine. Eh bien, ne pleure plus, tu iras. » La bonne fée essuya les larmes de Cendrillon et dit « Va dans le jardin et apporte-moi une citrouille. » Cendrillon alla cueillir une grosse citrouille et la porta à sa marraine. La fée la toucha de sa baguette. Aussitôt, la citrouille fit changer en un beau carrosse tout doré. « Maintenant, va chercher la souricière, dit la fée. Cendrillon alla chercher la souricière. La fée leva un peu la trappe et chaque souris reçut en sautant un coup de baguette qui la transforma en un beau cheval. Cela fit un attelage de 6 chevaux d'un joli cri de souris. Alors la fée demanda « Avec quoi ferons-nous un cocher ?» « Je vais voir, dit Cendrillon, s'il y a un rat dans la ratière. » Et elle apporta la ratière où il y avait un gros rat. Un coup de baguette le transforma en cocher. La fée dit ensuite « Va dans le jardin, tu trouveras de légères derrière l'arrosoir. Apporte-les-moi. » Elle les changea en 2 grands laquais. « Eh bien, dit la fée, es-tu contente? Tu peux maintenant aller au bal. » Avec cette vieille robe, demanda Cendrillon. Sa marraine la toucha avec sa baguette, et aussitôt sa vieille robe se changea en une robe de dappe d'or et d'argent couverte de pierreries. Elle lui donna aussi une paire de pantoufles de verre, le plus joli du monde. Cendrillon était ravi. Sa marraine lui dit « Promets-moi de quitter le bal avant minuit, car à minuit précis, ton carrosse redeviendra une citrouille, tes chevaux des souris, ton cocher un rat, tes laquais des lézards et tes habits reprendront leur première forme. » Cendrillon a promis de ne pas oublier la recommandation de sa marraine et est parti. Le fils du roi avertit qu'une princesse inconnue était arrivée, cueillit l'exploit et la mena dans la salle de bal. Son nom de présentation, on cessa de danser. Les violons cessèrent de jouer. Tout le monde disait « Oh, qu'elle est belle !» Le fils du roi la mit à la place la plus honorable et la fit danser toute la soirée. Elle dansa avec tant de grâce qu'on l'admira encore davantage. Mais dans l'excès de sa joie, elle oublia la recommandation de sa marraine. Tout à coup, elle entendit une dame qui demandait quelle heure était. Un monsieur répondit « Il est minuit ». Et à ce moment, le lord sonna. Cendrillon appuyait son fils. Le prince courut après elle. Elle laissa tomber une de ses pantoufles de verre dans l'escalier que le prince ramassa bien soigneusement. Le prince demanda au garde s'il avait vu un prince sortir du palais. Mais il n'avait vu une jeune fille très mal habillée
qui avec les dunes paysannes. Cendrillon arrive à se dire tout son blé, sans carrosse, sans laquais et avec ses vieux habits. De toutes ces magnificences, elle n'avait conservé qu'une des petites pantoufles de père. Quand les deux sœurs arrivent à la maison, Cendrillon alla ouvrir la porte. Elle les entendit parler avec envie de la princesse inconnue qui, avec étonné tout le monde par sa beauté. Il est amoureux d'elle, dit la sœur aînée. Peu de jours après, le fils du roi fit publier que le possesseur dont le billet serait bien juste à la Fontainebleau. On l'essaya d'abord aux princesses, ensuite aux duchesses et à toutes les dames de la cour, mais inutilement. On la porta enfin chez les deux sœurs qui essayaient aussi, mais là, leur billet était 2 fois trop grand. À ce moment, Cendrillon entra dans la chambre, reconnut sa Fontainebleau et s'écria « Attendez, je vais l'essayer aussi ». Ses sœurs se moquèrent, mais le messager du roi, ayant regardé attentivement Cendrillon, la trouvant très jolie, lui présenta la petite Fontainebleau et vit que son billet y entrait sans peine. L'étonnement des sœurs fit grand et plus grand encore quand Cendrillon tira de sa poche une autre Fontainebleau toute pareille. Là-dessus arriva la marraine qui, ayant donné un coup de baguette sur la habit de Cendrillon, les fit devenir encore plus magnifiques que la première fois. Alors les deux sœurs la reconnurent pour la belle princesse qu'elle avait vue au bal. Elles se jetèrent à ses pieds et lui demandèrent pardon de la voir, traitée avec tant de dureté. Cendrillon les embrassa et leur pardonna de tout son cœur. On la mena chez le jeune prince et quelques jours après, il l'épousa. Cendrillon, qu'il était aussi bonne que belle, invita ses sœurs au palais et les maria à de grands seigneurs de la cour. La beauté pour le sexe est un rare trésor. De l'admirer jamais on ne se lasse. Mais ce qu'on nomme bonne grâce est sans prix et vaut mieux encore. Belle, ce dont vaut mieux que d'être bien coiffée, pour engager un cœur, pour en venir à bout. La bonne grâce est le vrai don des fées. Sans elle, on ne peut rien. Avec elle, on peut tout.